Иахьа арҭ аҭыхымҭақәа уанрыхәаԥшуа, иузхаҵом иубо Гагра шакәу. Сынтәа аҭыԥан иҟаз амш бааԥсқәа даара ауадаҩра ӷәӷәа иҭанаргылеит араион ауааԥсыреи зыԥсы шьарц иаҭаауази. Усҟан ақәыршҩы бааԥс иахҟьаны ишышәгәалашәо еиԥш, адәыӷба ихамҩа ҵанаӡәӡәааит. Убри иахҟьаны адәыӷбақәа русура ааныркылар акәхеит. Ари аамҭазы араҟа зыԥсы зшьоз, мамзаргьы зыҩныҟа ахынҳәразы абилеҭ аазхәахьаз зегь рымҩа рықәҵаразы ацхыраара ду ҟазҵаз иреиуоуп амилаҭтә туристтә компаниа «Аԥсшьаҩы» аекскурсиатә машьынақәа рныҟәцаҩцәа. Ауаа шаратәгьы аамҭа иҭагылт, аха ԥсҭбара ҟамлеит. Егьыс рызынтәыкгьы ацхыраара излауаз ала араион аҿынтәоума идәаны, ҳаргьы нас абрантә абас аус ҳадырҵеит. Абарҭ ицо иаауа, нас ргәы еидмыргакәаны, анахьынтә иаауагьы рбилеҭқәа ԥхасҭамхаратәы, арантә иқәҵны ицогьы иԥхасҭамтәаратәы рнагара раагара абри ҳаиҳабыра лҳавагыланы абри еиҿыркааит, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳаргьы ҳмаашьакәан убри зегь ҳавагыланы иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Амшгьы цәгьан, аӡқәа хыҵны иаауан ишакәым, ахаҳәқәа аанагон, агәамсам аанагон, убас даара иӷәӷәаны, уаацәшәаратәы аҭагылазаашьа ыҟан Гәдоуҭа араион. Аныҟәарагьы даара ицәгьаны иҟан. Абарҭ рчамаданқәаҵәҟьа абас ишьҭыхны иумкырц, ари ургылар иамоу аҿынӡа анышәаԥшь абас еизаны дынан, иҭыхны нас усҟан иҟарҵаз жәбеит. Убри зегьы злауала рчамаданқәаҵәҟьа мхьшьындаз ҳақәыҵәҵәаҳәа илеиуа, убри зегьы ҳрыцхрааны абас иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Гагра рыцҳара ӷәӷәа ҟалеит ҳәа заҳаз атуризм аминистрра аусзуҩцәа аамҭа мгакәа иаразнак адырра ҟарҵеит амилаҭтә туристтә компаниа «Аԥсшьаҩы» ашҟа, атуристцәа мҩанызгаша аекскурсиатә машьынақәа шырҭаху, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа амҩаду ишанхалаз азы. Уи аамҭазы аус зуаз аилахәра ахаҭарнакцәа рхатә ус ишаҿызгьы, ирыԥшаауеит аамҭа адәыӷбақәа ирықәхоз аԥсшьаҩцәа рырманшәаларазы. Абри аҩыза адҵа шәымоуп ҳәа ҳаззасыз аԥсҟы зку аусуҩцәа, дарбанызаалак аӡәы ауалафахәы исоуа, исышәҭома, исышәымҭома мҳәаӡакәа, уи сажәа арԥшӡоит ҳәа акәым ишысҳәо, иашаҵәҟьангьы, ари зегьы ҳзеиԥш усуп, ари ҳашԥадымгыло ҳәа абас ицеит, уажә иахьагьы убри иазкны даара гәахәароуп, аминистерстваҿы ирыԥхьаны иааганы иахьа Ҭемураз Владимир-иԥа убри аҩыза аҳамҭақәа, аграмотақәа рыҭаны, даргьы ргәы иаахәоит, иашаҵәҟьан иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ус рхы мшаҭаӡакәа, мамзаргьы убра сцар иснаҭои ҳәа мҳәаӡакәа аус руит. Агәаҟра иақәшәаз ауаҩы ицхраатәуп. Зегь раԥхьа иргыланы абри ахшыҩҵак иазхәыцыз аекскурсиатә машьынақәа рныҟәцаҩцәа иахьа Аԥсны атуризм ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Поблагодарить от всего коллектива Министерства туризма за то, что вы в первый раз и во второй раз в период этой стихии вами было перевезено более 3000 человек. Это огромная нагрузка. Ваш вклад в общее дело неоценим. Зынӡа 3000-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа мҩаныргеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аӡәы илиршеит 300-ҩык рҟынӡа ауаа рыцхраара. Имҩаныргон Гәдоуҭа, Афон Ҿыц, Аҟәа, убасгьы зыԥсы зшьаз ауаа амҩа иқәгылаз рдәыӷбақәеи рҳаирпланқәеи рышҟа идәықәырҵон. Амашьына рныҟәцаҩцәа рааԥсара, иаадырԥшыз арыцҳашьара, иахәҭоу ахәшьара ахьарҭаз дара рзы гәадуроуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.